Beni kurtardığın için teşekkürler. Rica ederim. Adın ne senin? Türk. Senin adın, benim adım Kemal Güvercinyata. Hadi gidelim bizimkilerin yanına. Gel hadi gidelim. Yapı yapa. Yapı yapa. Yapı yapa. Yapı yapa. Lan ne yapıyorsun oğlum? Siktir git. Şey söyle kırmızı ben. Kemal Güvercinyata. Şey söyle kırmızı penguen. Dünya nüfusunu çoğaltmak istiyor. Çoğaltmak mı istiyor? La sen. Demiyor musun? Hayır. Aha adam gitti. Adam uçtu. Ya ben neden bana öyle yapıyorsun? Kafam gitti. Tabii yaparım oğlum. Neden dünya nüfusunu çoğaltıyorsun? Bu erkek. Sen de erkeksin. Kız erkeğiz gel. Anladın mı? Ve size bir ses söyleyeceğim. Sır söyleyeceğim. Tamam söyle Türk. Hiç biliyor musun? Bir kamera vardı orada. Şurada mı? Şuraya girdiğimiz evde ya. Seni kurtardım ev. Evet. O ve onu birisi yönetiyor. Kim peki? O asker bölgesindeki adam ya işte o. O mu yönetiyor? Neden söylemedin amına koyduğumu? Peki nerede evi? Ben de bilmiyorum. Arayacağız. Siz burada kalın. Hadi. Gel burada kal. Türk sen de kal burada. Kırmızı penguen sen de burada kal. Arayacağım o yara. Nerede? Nerede? Kameraman ya. Kamera yok ama. Oynama. Şuraya bir kamera var. Bu ne? Ne lan? İşte bendim yapan öyle. Sen miydin yapan? Sen o asker bölgesindeki adam değil misin? Oyun ta kendisi. Ne koysun ha? Ay kafam gitti. Ana kaç. Ulan kaç. Ben seni takip etmez miyim lan? Gel lan buraya. Biraz var. Estağfurullah. Ben oturdum. Lan ne diyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Ya öyle yapsam seni sokarım. Hayır yapma abicim yapma. Artık gidiyoruz buradan. Hele. Her şey yok burada. Gidiyorum buradan. Gidiyorum. هات زناقة ولا حشتات يا؟ Hemen yine yok. Yine sen mi yedin? Ben yemedim bu sefer. Kill mi yedi? Aha kill yedi. Kill ben de seni akıllı sanıyordum. Sen de yemişsin manganeydir. Çıkartayım. Siyanım sana. Hemen ne çıktı? Manganeyi takayım. Girin acele girin. Girin. Video. Girin acele ulan. Ulan girin. Hazır